Maite amadi kukiga khut thoknabadagi leikhidraba miyamdugi damakta ngasi moigi thawaina shanti leinabagi damakta akoina isorgi mafamda kurumjari matungda amuk hanna sugumba thogdogase thoktanaba akoi punamak isorgi mafamda kurumjasi Borakhan pargi maira luki imai ben singna ngasi leikhidraba thawaina pontha oikiba singi damakta koina isorgi mafamda kurumjari athuba matamda sarkarna mateng pibiduna shanti oinaba sinbiu haibase ai masi haijage Sunai Constitution gi manung channa leiba piklaba khongang Borakhal pargi khongangi ahalaman laisa pakhang maira paibi lup loinana action team ga ngasi thokiba tangahum megi thodok adu Manipurda masigi thodok asida leigidraba ipai palichi naw khwai mayam khibikpu Borakhal pargi maikei dagi makoigi thawana pontha wai khraba lairang ting khraba ipai palichi naw mayam punna mapu aikhoina maira katuna ngasi Mahadeva ipai bogi mafamda makoigi thawaibu lairang lena nongai yaifana chitna leibagi damakta khoina isorgi mafamda thawni jari ayang ngasi mafam asidagi wafam khradang phodok chaningi chatkiba tang ahum dagina ngasi phawbada Manipur da tholiba thodok asigi damak aikhoigi kasada leiriba khungang kaya dagi adu tanatna mapalam da leiriba maitei jati kayana shanti puraknabagi damakta khutta maira paiduna mayamgi mafamda nolukchaba Manipur imalebakpu nauna muk shanti puraknabagi damakta mayamgi mafamda haijaba nonjaba kaya ama tawki adubu ngasi phawbada akhoina yengjaba ujabada khajitang tayona bu oina ubagum thoi thokiba thodoki numit adudagi ngasi phawbada ikoi mitta pirang chintaba natana mayamda haijaba natana Bharat Sarkar da aduga Manipur gi sarkar da aikhoina haijaba khaktani adubu ngasidi aikhoigi mittasu pirangi mahutta ira kaya sintharagli mase amuktang Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na micha mikhan naidana jonglei melei naidana Manipur ro shanti purangnabagi thauramasi athuba matamda paikhat pinabagi damakta Borakhal gi maikei dagi hongdok chabani Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na athubi matamda masigi thaurang ase lokhatpiu tatna paw lai patna paw tari mafam maduda hale mafam maduda mai thare aduga ngasi Central Forces Paramilitary Forces mayam ama leina karigi makhoi mamangda tawningba tawribase karigino ngasi Manipur Praja tanatana Manipur mapal lamda leiriba maitei singna khubak tanjong tara lona raga haijari shanti purakpiu aikhoibu tapthanbiu nungsina hanbiu chana hanbiu haiduna haijabase ngasi tha makhai ama henjalaklabani masigi manungda hoji phawra shanti puraktan leiribase kari maramgino masi ai thoina hangningi masigi wafam ase ayhak maitei khunja khudingda mapalamda leiriba maitei mayamda soina haijari masi amuktang khantabiu aikhoina ngasi peace rally ni haijle chatuna kutta maira pairibase matam kuiraklabani hoji phawba peace oiba ngamdri masi athuba matamda Bharat Sarkar amadi Manipur Sarkar na masigi matang asida athuba shanti puraknabagi damakta khongjang changbiu haibase aikhoina thamjari matang asida masi wafam saraga nanai loisanjare